Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan. Ngayon patulod ni pagayam nga Andrin. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, Jun. Apay ngagsang sangit ka. Ni Mami! Apay, San na maimbagan? di ka agsao iti kasta, Jun. Maimbagan ni Mami. Aram ni ti amin. Tapno maimbagan ti inaw. Mabalindak na nga ibatin ito'y balay, Andre. Sumrakalat tayo ti trabaho. Napimpintas siguro no. Mga natalangan iti nurse ang mga iwan ka. Iso pa'y manan abay Adam. Di kagdanag, takabailang nagbayad. Ala, sikat imakaam mo na day tati kayat. Sino nga tati alayon ta, nurse? Ni Maymay. Tibalasang ni ading mo. Awan pa'y trabaho na. Mabalin siguro nga iso ti mga iwan kanya. O sige. Mapan kong harap kasarita ti kabsat ko. Nabayagan nga agsapsapol iti trabaho na ni Maymay Manong. Nasaya at day tahta na panunot mo. Inaldaw nga mi ngagtrabaho ag. Jakmat kayat ngagmaymaysan ni Donita mabati. Ay, una, kasapulan ti mang tamin ken kuana. Nas ken matumar na ti agas na. Ken kasapulan nga da mga sikaso ken kuana. Kasaritam nga rod ni Maymay. Ibagam nga umainton bigat. Manong ay matitadyo asweldo na, Manong. Wan, auntie. Di kay madanagan. Asikasuin kayo anaimbag. Agyaman na palasang ko. Kantap no adaman kain inistoryak dito'y balay. Gapot a komplikado ti sakit yo. Kasapulan a regular ang mamonitor ti BP yo. Kan ti sugar level yo. Ay na, nagsaya atad no kasta. Napartak ti panagimbag ko. Anya nga ti serbina ang may sak a nurse no baybayan kayo, auntie. Sipot na ni Maymay dito'y balay. At na nagpaliwan ti salunat mo. Juan Andrin, madlaw ko kat pimigsa. Naibaga kanyak ni Maymay, sursurutan na ti oras ti pandangan kan panagtumar mo iti agas. Saan laday ta? Makatulong kanyak ti kanayon na apanagpakpakatawa. Ado ti istorya na ang makapakatawa. Isungag pa imbag ka, Dagos. Bakit? Kaya't konti ang subli ti trabaho. Nabayagan ang nagsaksakita. Nagsarita kami kani Manong Andreng. Kat nasauna, adakkel ti nagbaliwan ti salon at ni Manang Donita. Sipod sika ti mga asikaso ken kuana. Ni Uncle Andring nga talaga. Tila pang is-istoryaan na. Kinunanayunan na pa ti sweldo. No agimbag ni Manang Donita. Talaga? Nagmayat man no kasta. Wen, isungan alusam. Nasauna, nga yakar na ti duty na itirabii. Iso ano mabalin, si kapay lang ti mangkadwa ka ni Manang itirabii. Sa bagay, adamot bakan ti aslet ije balayda. Iso nga alayo mong dagiti gamit mo. Tamapan kan ije balayda. Manang Maymay, regalo para ken ka. Apay arigalwan na. Sana naggapo kanyak dayta. Lukatam atap no mamuam. Saan ko mata birthday? Oh, wow, cellphone. Inted ni dadik dayta. Maragsakan iti trabahom kini Mami. Agyaman na. Awan na talaga cellphone ko. Uray sak. Maragsakan iti panangas asikasom kini Mami. Thank you, Manang. Napatumarnak matan iti akas ko, Maymay. Mabalin mong ti maturog balasang ko. Awan pa ni Uncle Andre nanti katrapiin. Parbangon to no agawid day jay. Saan mo nga orayan? Adamat kan kwa na titulbag ti balay. Ala, ingkakat maturo ko ang tapno makainanakan.
Sige, auntie. Mapana ko na silad ko. Kaslo damang luklukat iti ruangan ti silid ko. Matanagan na. Asino ka taday ta? Asino ka? May. Sakta ito eh. Uncle. Anya ti aramidon ti silid ko. Saan ka nagtagtagari? Hindi mo kaya't tapatayan ka. Uncle, di na pagaramidan iti dakas. Tano saan? Agi kisak dito ay. Awan ti pangibagam iti daytoy uraya sinuman. Banlagan ka, Uncle. Rumor ka na. Tano saan? Maiturod ka apatayan. Ibusan bagay ka ng auntie. Tapno tumaramon dagiti agas mo. Panag ko na. Agimbag ka na talaga. Tiyak kayatan ti umimbag pa. Auntie. Apay nagsawi ka. Amok, tinaramid kan ka ni Uncle mo, Maymay. Auntie. Awan dakas nga inaramid na kanya. Gaputa pinangtang. Nakariingak pa, hindi si Mangpat, anabarta. Amok, kasi narak na kay ti kwarto. Auntie. Ikan kay ti kwarta manasang mo. Umatayo ka. Awan ti pangibagbagaam iti napasama. Maaramid mo ka di dayta, Maymay. Saan tahan nga ipakaam mo iti asino man. Nakababayin, balasang ko. Numabalin la kumapanawan ka. Aramidag dayta, Andring. Awan konsensyam. Nagdakas ka. Pakawanan na, Donita. Namawan dakas kay naramid ko kay ni Maymay. Kasanon no nagbalik ka. Ang gaday ito'y anaramid ko. Diyak mapakawan to'y bagay. Maymay, apay nga yapanawa mo ni Antem. At the job opening iti Manila, tatang. Dagdakal ti sweldo. Kalaat mo't day ta desisyon mo Kabayatan nga ilakad ko ti panag-abroad ko. Kayat ko ti umadayon. Apay di mo kayat ti mga Donita. Di mo magkayat at umaran dagiti agas mo. Apay yan. Yak kayatan ti umimbang. Kayat kunti man. Daddy, pudno ka di api manawan ni Manang Maymay? Well, kahit saanan nga agsubli. Di awanan ti mang taming kini Mami. Sa ako na, aglibak iti trabaho tapno masikasok ni Mami. Awan ngamin na ibagbagan ni Mami kanyak. Nuapay api manaw ni Manang Maymay. At nakano kami ng ospital na pagtrabahuan na. Kinuray ti cellphone na. Diyak matin makontak. Nasakit sa amat tinakam ni Manang Maymay kada tayo, Daddy. Si kamat gaya, Mading. Uwan manong, nadamag ko ngamin na kumarkaron ti sakit ni Manang. Iso nga umay ko kumabisitahin. Uwan nga ron. Umunag ka pa ya. At dahi di silad ni Manang mo. Uwan gaya manong. Anya ti ko na ti doktor. Mayat mo ti di Ngam, away ita. Takasla kumarkaron mo ti kondisyon na. Sigamat kayang dayta, ating. Di naksamot may rupaanan, Manang. Nakapsaktak ngamin una yan. Danggaglatan dagiti bakam. Di mo kanong amin tumtumarin dagiti agas mo. Iso nakapsot kan. Panakunak. Agpating kalangan ito'y tibiyak ko. Teso at umakunak. Aywanam ko man ni Maymay. Imadayo lang para itipagimpakan ki amin.
Bakasyon na. Iso nga ipapaitid ni Maymay day ti sweldo na kada kayo. Apay nga saan na nagawit ti gayam mo. Mailiw akong kankwana. Diyak amo, tata. Nawayamat ti oras na no kayat na. Ngam, kaslada kabutang na dito lugar tayo. Cellphone lang ti pagsarsaritaan me iti gayam mo. Bayan nyo, tata. Taing to na agsubliak. Ibagak akayat yung makita. Nadamag na nga tanan na tayo ni Antina. Diyan asikaso na ide. Naamon naman siguro. Mas dawak. No apaya di man la nagparang idinatay ti Antina. Dalakit di palimod na. Ha? Awan mat siguro, tata. Di kay madanagan. Adan tumatla siguro panawan ang makaawit dito. Nay, Manong Aldrin. Arak mo na dito sangsangwam. Ito lang na ito, Yading. Sipod na tayo ni Manang Donita. Agin inumlatan ti aramidam. Kaya't ko ti makalipat. Manong, awatem ko man tinapasamak. Panunutom nga adda ti ubing mo. Kasapulan na ka. Nasakit ka di tinakam mo kanya, Yading ko. Apay ko man sakit, tinakam ko kan ka, Manong. Awan mo ti basol mo. No kaya nakapatayan. Sige. Patayon na kon. Ni, Manong, anyan ti sasawam. Itayat ti bagi. Aramida mong tigayat mo. Awanan ser-serbi ti biyag kanyak. Nabartek kan. Ala, gusto na itan. Adun tinainom mo. Patayon na kon. Masakot kaya ti agbiag. Umay kakit din. Itulod ka ni gisilid mo. Mabainak iti inaramid ko idi, Mr. Lonely. Isu ano agbakasyon ni Maymay dito lugar mi. Mabainak, ken madanaganak. Gaputa mangan no ibutaktak na, ti inaramid ko idi, ken kuana. Ken makonsensyaak, gaputag saksakit tinakam kanyak ti asawa, idi pimusay. Agyaman kami ting kapanagsurat, pagayam nga andring. Tinapatag ita, pinagbabawyam tinagbasulam iti kanakam, ket nagbalbaliw kan. Nupay nasakit tinakam ti asawam kan ka sakbay anatay, basta tinapatag, saan mo na ulitin, ti agaramid iti madi. Bueno papagayam, ingkay nangigan ti panakay drama ti pakasaritaan, ni pagayam nga andring, ti Santiago City,